Lukas ocho, Parábola di e sembradó. I a sosodé ku djis despues el a kuminsá bai di un stat i di un pueblito pa otro, proklamando i predikando e Reino di Dios, i e diesdosnan tabata huntu kuné. I tambe algun hende muhé ku a wòrdu kurá di spiritunan malu i di malesanan. Maria, kende tabata wòrdu yamá Magdalena, for di kende a sali shete demoño, i Juana, esposa di Chuza, e mayordomo di Herodes, i Susana, i hopi otro mas ku tabata kontribuí pa nan sosten for di loke nan mes tabata tin. I ora ku un multitut grandi tabata bin huntu, i esnan for di e diferente statnan tabata biaha pa bin serka dje, el a papia pa medio di un parábola, bisando, E sembradó a sali pa sembra su simia. I segun ku e tabata sembra, un parti a kai kantu di kaminda, i esei a wòrdu trapá, i paranan di shelu a kom'é. E otro simia a kai riba tera yen di piedra, i asina ku esei a nanse, el a seka pa falta di awa. E otro simia a kai meimei di mata di sumpiña, i e matanan di sumpiña a krese huntu kuné i a hog'é. E otro simia a kai den bon tera i a krese i a produsí un kosecha shen bes mas tantu. Papiando e kosnan aki, e tabata bisa na bos haltu, Esun ku tin orea pa tende, lag'é tende. I su disipelnan a kuminsá puntr'é, Kiko e parábola aki ta nifiká? I el a bisa, Na boso a wòrdu duná pa konosé e misterionan di e Reino di Dios, ma na e otronan e ta wòrdu duná den parábola, pa mirando nan no mira, i tendiendo nan no komprondé. Awor e parábola ta esaki, E simia ta e palabra di Dios, i esnan kantu di kaminda ta esnan ku a tende. Despues diabel ta bin i ta kita e palabra for di nan kurason pa nan no kere i wòrdu salbá. I esnan riba e tera yen di piedra ta esnan ku ora nan tende ta risibí e palabra ku goso. I esakinan no tin rais, nan ta kere pa un tempu, i den tempu di tentashon nan ta kai. I e simia ku a kai den mata di sumpia, esakinan ta esnan ku a tende. I segun ku nan ta sigui nan kaminda, nan ta wòrdu hogá dor di preokupashonnan, rikesa i plasernan di bida, i nan fruta no ta madurá. I e simia den bon tera ta esnan ku a tende palabra ku un kurason onesto i bon, i ta retené esaki, i ta duna fruta ku perseveransia. Parábola di e lampi. Awor ningun hende, despues di a sende un lampi, no ta tap'é ku un barí ni ta pon'é bou di kama, ma e ta pon'é riba un kandela, pa esnan ku drenta mira e lus. Pasobra no tin nada skondí ku no lo wòrdu revelá, ni nada sekreto ku lo no bira konosí i sali na kla. P'esei, pone bon atenshon kon boso ta skucha, pasobra na esun ku tin, mas lo wòrdu duná, i esun ku no tin, asta loke ta kere ku e tin lo wòrdu kitá for di dje. Hesus su mama i ruman hòmbernan. I su mama i ruman hòmbernan a bin serka dje, i nan no por a yega serka dje pa motibu di e multitut. I un hende a bis'é, Bo mama i bo ruman hòmbernan ta pará pafó i kier mira bo. Ma el a kontestá i a bisa nan, Mi mama i mi ruman hòmbernan ta esnan ku ta tende palabra di Dios i ta hasié. Hesus ta kalma un tempestat. Awor a sosodé riba un di e dianan ei ku e ku su disipelnan a bai den un boto, i el a bisa nan, Laga nos krusa bai na e otro banda di e lago. I nan a bai. Ma miéntras nan tabata nabegá, el a pega soño, i a baha un tempestat di bientu fuerte riba e lago, i nan boto a kuminsá yena ku awa i nan tabata na peliger. I nan a bai serka dje i a lant'é for di soño bisando, Maestro, Maestro, nos ta peresé! I el a lanta for di soño, a reprendé e bientu i e olanan grandi, i nan a baha i a bira kalmu. I el a bisa nan, Unda boso fe ta? I nan tabata spantá i asombrá, i nan tabata puntra otro, Ta ken esaki tanto, ku e ta asta ordená e bientunan i e awa, i nan ta obedesé? Un hòmber poseé pa demoño. I nan a nabegá bai na tera di e gadarenonan, kual ta keda enfrente di Galilea. I ora ku el a baha na tera, A bin kontr'é un hòmber for di e stat, kende tabata poseé pa demoño, i kende pa hopi tempu no a pone paña na su kurpa, i no tabata biba den un kas, ma den e tumbanan. I ora ku el a mira Hesus, el a dal un gritu i a tira su kurpa abou su dilanti, i a bisa na bos haltu, Kiko mi tin di hasi ku bo, Hesus, Yu di e Altísimo? Mi ta roga bo, no tormentá mi. Pasobra e tabata ordená e spiritu impuru pa sali for di e hòmber. Pasobra hopi bia esaki a poderá di dje, i e tabata mará ku kadena i bui, i tabata ta bon sigurá. Ma asina mes e tabata ranka su kadenanan kibra i tabata wòrdu hibá den desierto dor di e demoño. I Hesus a puntr'é, Kon bo nòmber ta? I el a kontestá bisa, Legion, pasobra hopi demoño a drenta den dje. I nan tabata rog'é pa e no ordená nan sali bai den abismo. Awor aya, riba e seru, tabata tin un trupa grandi di porko ta kome. I e demoñonan a rog'é pa pèrmití nan drenta den e porkonan, i el a pèrmití nan. I e demoñonan a sali for di e hòmber i a drenta den e porkonan. I e trupa a basha na kereda for di e bahada stèl, bai den e lago i a hoga. I ora ku e kuidadónan di porko a mira kiko a pasa, nan a kore bai i a konta esaki den stat i den kampo. I e hendenan a sali bai mira kiko a pasa. I nan a bin serka Hesus i a haña e hòmber for di kende e demoñonan a sali sintá abou na pia di Hesus, bistí i bon na su tinu, i nan a haña miedu. I esnan ku a mira esaki a konta nan kon e hòmber ku tabata poseé pa demoño a wòrdu kurá. I tur e hendenan di e tera di e gadarenonan i di e distrikto i banda a pidié pa bai for di nan, pasobra un gran temor a poderá di nan. I el a drenta un boto i a bai atrobe. Ma e hòmber, for di kende e demoñonan a sali, tabata rog'é pa e por a kompañ'é. Ma el a mand'é bai, bisando, Bai bo kas bèk i konta ki kosnan grandi Dios a hasi pa bo. I el a bai i tabata proklamá den henter e stat ki kosnan grandi Hesus a hasi p'e. E yu muhé di Jairo. I ora Hesus a bolbe, e multitut a risibié, pasobra nan tur tabata sper'é. I mira, a bin un hòmber ku yama Jairo, i e tabata ta un ofisial di snoa. I el a tira su kurpa bou na pia di Hesus i a kuminsá rog'é pa bin su kas, pasobra e tabata tin un yu muhé so di mas o ménos diesdos aña, i esaki tabata muriendo. Ma miéntras ku e tabata bai, E multitutnan ta ta pusha bin tur rònt di dje. I un muhé ku diesdos aña largu tabata sufri di un derama di sanger ku ningun hende no por a kura, a aserká Hesus for di patras i a mishi ku zòm di su mantel, i mesora su derama di sanger a stòp. Hesus a bisa, Ta ken a mishi ku mi? I miéntras ku nan tur tabata ninga esei, Pedro a bisa, Maestro, e multitut ta tur rònt di bo i ta pusha bin riba bo. Ma Hesus a bisa, Un hende a mishi ku mi, pasobra mi a sinti ku poder a sali for di mi. I ora ku e muhé a mira ku e no a keda sin wòrdu diskubrí, el a bin na temblamentu i a tira su kurpa abou su dilanti i a deklará den presensia di tur hende e motibu pakiko el a mishi kuné. i kon el a wòrdu kurá mesora. Hesus a bis'é, Yu, bo fe a salba bo, bai na pas. Miéntras ku e tabata papia ainda, a bin un hende for di e kas di e ofisial di snoa bisando, Bo yu muhé a muri. No molostiá e maestro mas. Ma ora Hesus a tende esaki, el a kontest'é, No tene miedu mas, kere solamente, i e lo wòrdu salbá. I ora ku el a yega na e kas, E no a permití ningun hende drenta huntu kuné, sino solamente Pedro, Juan i Santiago, i tata i mama di e mucha muhé. Awor nan tur tabata yora i lamentá p'e, ma el a bisa, Stòp di yora, pasobra e no a muri, ma ta na soño e ta. I nan a kuminsá harié, pasobra nan tabata sa ku el a muri. Ma el a kohe e mucha na su man i a bisa na bos haltu, Mucha, lanta! I e mucha su spiritu a bolbe i el a lanta mesora. I Hesus a duna òrdu pa dun'é algu di kome. I su mayornan a keda mashá asombrá, ma el a ordená nan pa nan no konta ningun hende kiko a pasa.